Dobar dan! Danas ću snimak posvetiti Banjskoj povelji, to jeste nastaviti tamo gdje sam stao. Desislav, da se veselo udesi u slavi svojoj. Radkom, od radovati se. Biti radostan. Bolkom, biti bolji. Dobreškom, dobar čovjek, biti dobar. Inoslav, jedini koji je rođen, to jeste jedinac, ali želja da se proslavi, zato je nastavak slav. Hranislav, veselo se hrani slavom. Miloslav, umiljato, umilno, živi u slavi svojoj. Hvala, do sljedećeg snimka. S Bogom!